Ay, gonorrea. Hey, bueno, mi gente, sean todos bienvenidos a un nuevo video para el canal. En este video, pillen lo que tengo por acá. Esta bicicleta, pero toro. Entonces vamos a hacerle un bike check y vamos a ver cómo nos va, las mejores energías para todos. Hey, bueno, les voy a mostrar los componentes que tiene. Bueno, vamos por el marco, es un GW Raven. Por acá tenemos unas Maxxis Homework, rines Firelli, manzanas SC TC100 con discos SRAM. Esos discos son de downhill o de enduro. Por acá unos pets extra largos. Tenemos por acá una abrazadera tornasol, pedales Specialized. Tenemos unas bielas Alivio, un sillín Cevais. Tenemos por acá unos mangos Untrain, por acá al frente. Un freno Shimano, un freno de Ore MT500 con mordaza de Ore de 4 pistones. Píllenla por acá. Tenemos cadena escamada. Tenemos por acá un manubrio Pro. Tenemos una caña. ¿Qué marca es? Truati Fusfel. Y bueno, la verdad es un codo muy costoso. Tenemos esta tapa que es en tornasol. Tenemos por acá una suspensión RCT DIR. Tenemos por acá el mismo freno de acá, pero este es delantero, está volteado. Entonces acá pueden ver que es Shimano. Tenemos por acá las mismas manzanas. Y tenemos por acá el disco de SRAM 203. Eso la verdad coge muy duro. Esta bici tiene neumáticos Maxxis de los anchos, de los que son 2x50 es. Listo, ¿qué faltaría? Ya. Listo. Ahí bueno, mi gente, lo especial de esta bicicleta son las manzanas. Pues en general la bicicleta tiene componentes muy buenos como los aros, los discos, los frenos, mejor dicho todo. Pero pillen cómo suenan esas manzanas. Y tiene varios sonidos, pillen. Tiene muchos sonidos, la verdad, solo que yo no se los sé sacar porque el freno patea mucho. No, Entonces ahora vamos a ensayarla y va. Vamos a ver cómo me va en esta bicicleta. Voy a sacar unos combos y no sé, de pronto me caigan. Mentiras. Va.
Ay, gonorrea. Sí, de pronto me caiga. Sí, de pronto me caiga. Ya no grabo eso. Ya, ya. Ay, un gato, hijo de puta. ¿Qué le Ay, pasó? ay, ay. ¿Dónde? ¿Dónde? No, pues no. Vea, vea. Ah, el mango. Mi gente, como acaban de ver, me caí. No, qué costaleada. Me aporrié muy feo. Me aporrié el pie y la espalda. Por ahí le voy a dejar una foto por acá. Y no, ya quedé purgado, ya no voy a montar más. Entonces va a montar el dueño de la bici. Porque yo quedé muy achantado. Y ya nos vamos. Entonces va la buena. Ah, él le va a sacar los sonidos, los que son. Uf, y eso que faltaron, ¿o qué? Exacto, sí. Pero mierda. Uy. Diga, ni tanto porque. Ay. Duro, duro. Tenemos una caña. ¿Qué marca es? Truativ Husfeld. No. No, no le sabe. Una marca, un codo es Ran Truativ Husfeld. Husfeld. Grosero.